chun, eiho, Mauhing, Teso tisile, right back sunga hi, tabang hi, ibolna lou diuva, tunia hi, kitep diu ahi ti hi, kei deisah ahi, ahi chu Pathen dei bol uva ahile, abana jong chu, anoi hi, kani sanga hoijo, kanja sanga hoijo ahi, Pathen boh diu ahi. Hichun, houbung mipite jouse ding utin. Khatvei sese, lungset tah in, ikhut nung kibol diu, pledge ibol diu ahi o. Ding uvo, Pathen min in ga ding khom utin, next generation ti chu ahung lhung ding khangdong ho, chate ho, insung, khosung mite ho jouse, ngailutna le, tile hamphatna vangphatna chan thei diuva, ahung kalsong ho jong kitep diu ahi nge Pathen masanga ibol lou. Igel a hile chun, ima heilou hin, ahivanga chu thupi tah in kagel in. Hichun lungset tah in gamgi lamkai ho jong, lungthim uva taona nin pen lang, nin taopi uvin lang, ken kahin sei ding, langa lamkai te nin kin conductor, ahin recording secretary hin. Kholanga ho jong chu lungset tah in ajao uva le, ana dinpi uvo. Kei nung nan jui diu ahi o. Kholanga ho jong chu lungset tah in, ana dinpi uvo, Pathen min in. Pathen loupina dinga ibol diu ahi o. Kei nung jui uvo. Tuni, tarik 1, tarik 1, July, July, kum 2025, khut kibol ute o. Tua pat, ahung lhung ding khang sunga, Mauhing houbung um lai chan sea, Pathen deilou, kani ahin, kanja ahin, kabol lou ding ahi. Pathen min in kakitep e. Kipa ume, tou taute. Pathen loupi hen lang. Mipi chu ilung u kidam ding ahi. Mi jao ding ahi vanga chu ibol doh. Khung nung geiya ibol doh uva ahile, sum ihol nau hen lang, pai ihol nau hijongle, Pathen phatthei boh thotho diu ahi ti hi tahsan louna inei lou diu ahi. Ti hi, ikitep nau pa hi, Reverend ho, Pastor ho masanga ikitep u ahin, Pathen masanga ikitep banga ikigel diu ahi ti hi. Houbung mipite ho jouse hi, Pakai mina kahin tep ahin, hichun, achaina dingin, kum 19 chan gei a kut mu thei jeh uvin, Pathen loupi hen kati le, amen nati le, keima phat in chan tai kakipah e kati le, o. Khut nung khat ni, jeh lang dong kit utin, kum 19 chan gei a kut mu thei jeh uvin, Pathen thangvah in um hen. Asei uvo, Pathen thangvah in um hen. Pathen thangvah in um hen. Kakipah in, mihing kahi in, seikhel seival mal kingaidam utin, seikha jouse Pathen phatthei boh pi tauhen.